35 дзӕуджыхъӕуккаг ахуырдзауы сыздӕхтысты Мӕскуыйӕ. Федтой, нӕ бӕстӕйы сӕйраг заз бӕлас уыдысты Кремлы. Райсомӕй ӕфсӕнвӕндагон вагзалмӕ сӕ размӕ ӕрбацыдысты сӕ ныййарджытӕ. Бӕрӕгбонмӕ Мӕскуымӕ арвыстой олимпиадӕты ӕмӕ конкурсты уӕлахиздзауты. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уыдоны, стӕй сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгты ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонтӕй сабиты. Дард балцмӕ фӕрӕзтӕ радих кодтой республикӕйы бюджетӕй. Ног азы бӕрӕгбонмӕ сын хуыд ӕрцыд рӕсугъд дарӕс. Мадзал арӕзт ӕрцыд Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Сывӕллӕттӕ абалц кодтой сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Семӕ ма уыд дохтыр ӕмӕ полицӕйы кусӕг. Куыддӕр вагонӕй ӕрхызтысты, афтӕ радзырдтой се нкъарӕнтӕ. Мӕскуыйы тынг нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, федтам дзы космонавтикӕйы музей, Никулины цирчы дӕр уыдыстӕм, Сырх фӕзмӕ дӕр саккаг кодтам, федтам дзы Ног азы спектакль. Тынг рӕсугъд ӕмӕ стыр мадзал, егъау бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыд сабитӕн. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, райстой ӕхцондзинад ӕмӕ зӕрдӕрайгӕ ссыдыстӕм фӕстӕмӕ. Стыр бузныг бӕрӕгбон аразджытӕн.